Пичей килет. Иван Яковлевич хӑйӗн хӗрӗпе тӑван ялне килнӗ, пӑшӑлтатса илчӗҫ вӑйри ҫамрӑксем. «Мӗншӗн кӗвӗ калама пӑрахрӑр?» – ыйтрӗ сухалли, вӑйӑ карти патне ҫитсе чарӑнсан. «Юрлӑр, юрлӑр». Хӗрсемпе каччӑсем ниепле те кӗвӗ пуҫласа яраймаҫҫӗ. Пурте куҫ илмесӗр пичейпе унӑн чипер хӗрӗ ҫине пӑхса тӑраҫҫӗ. Тӑрсан-тӑрсан пире вӗрентекен учитель Иван Семенович хӗрсен учительницине аллинчен тытрӗ те вӑйӑ картине тӑрса юрӑ пуҫласа ячӗ. Ун ҫумне учительница хутшӑнчӗ, вӗсен ҫумне вӑйри каччӑсемпе хӗрсем. Пуҫларӗҫ вара ҫӗрлехи кушкӑ ҫийӗн пирӗн таврари вӑйӑсенче ялан юрлакан юрӑ ҫеммисем янрама. Мӗн тери юратса та тимлесе итлерӗ вӗсене пичей, аса илет тӑван тавралӑх пирки Тутарстанри Теччӗ районӗнчи Кӑнна Кушкин мухтавлӑ ывӑлӗ Яким Максимов-Кошкинский. Ку урамра пирӗн кукаҫейсем пурӑннӑ. Эпир вӗсемпе ачаранпа унта ҫӳренӗ ӗнтӗ. Вӗсем урлӑ, вӗсем урлӑ Максим Кошкинским кунта пурӑннипе эпӗ вӗсен пӳртне те, вырӑнне те, хӑне те питӗ лайӑх астӑватӑп. Ҫавсем урлӑ паллашнӑ. Унтан ҫитӗнсе ҫитсессӗн шкулта вӗреннӗ чухне Шупашкартан артистсем килетчӗҫ концертпалан, спектакльсемпелен. Ӑна эпир халӗ ӑнланса ҫитрӗм. Оказывается, организовать тунӑ именно Максим Кашкинский. Ну, хӑй вӑл скромный ҫынччӗ ҫав таранччен. Кашнинперен курса калаҫатчӗ. Владимир Иванов паллӑ ентешӗпе юлашки хут 60 ҫул каялла тӗл пулнӑ. Уншӑн вӑл ӗмӗрлӗхе асра юлнӑ. Каҫне тытӑнатчӗ те урамра сцена и ҫутӑличчен концерт пыратчӗ. Ҫав таранччен бесплатно колхоз тӳлетчӗ, школта, видимо, тӳлетмӗн, тӳленӗ тӑна. Пӗтӗм ялтан пуҫтарӑнатчӗ чӑвашсем. Халӗ те йӑхташӑмӑрсем Тутар Республикинче Кӑнна Кушкине Иван Яковлев Улӑпӑмӑр палӑкӗ патне килсе пуҫ таяҫҫӗ. Уйрӑмах чӑваш чӗлхи кунне пысӑк сулӑмпа уявлаҫҫӗ. Тӗнчен мӗнпур кӗтесӗнчен чӑвашсем инҫе ҫула кӗскетсе кунта килеҫҫӗ. Иван Яковлев музейне кӗрсе чӑваш грамматикин йӗркеленӗ аслӑ вӗрентекен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашаҫҫӗ. Сентябрӗн 14-мӗшӗнче чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан йӑхташӑмӑрсене асӑнса Яким Максимов-Кошкинский ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнине халалласа Кӑнна Кушкинчи мемориал хӑмине уҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫак тӑрӑх чӑваш халӑх поэчӗн Александр Алган, Александр Димбайӑн, Тихӑн Петӗркки прозаикӑн, чӑваш халӑхӗн тава тивӗҫлӗ юрӑҫин Анна Казаковӑн, Алексей Рекеев педагогӑн, Николай Ашмарин словарьне тума пулӑшакан Николай Резюков этнографӑн тӑван ҫӗршывӗ шутланать. Кӑнна Кушки ял тӑрӑхне ҫичӗ ял кӗрет. Чӑваш, вырӑс, мӑкшӑ, тутар халӑх ҫыннисем туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Халӗ чӑваш культурин сыпкинче 400 ытла ҫын кун кунлать. Кӑнна Кушкинче 200 ҫын пурӑнать. Теччӗ чӑвашӗсем малашне кунта туристсем йышлӑ ҫӳрес шанчӑкпа пурӑнаҫҫӗ. Тутарстанра 108 чӑваш шкулӗ. Вӗсенчен пӗри Кӑнна Кушкинче вырнаҫнӑ. Кӗҫех ун кун-ҫулӗ те тӗпрен улшӑнӗ. Питӗ тарӑн шухӑша каятпӑр. Вот паян ӗнтӗ вӑл кунта кӑна мар, вӑл пӗтӗм нумай ялсенче ҫакӑн пек йывӑрлӑхсем килсе ҫитрӗҫ. Ача-пӑчасем сахал. Вӑл пире кӑна мар, вӑл пирӗн правительствӑсене те вӑл шухӑша яракан ыйту тесе калас килет. Ну, мӗн тӑван, пурнӑҫ малалла пырать. Эпир те ӗнтӗ паянхи кун шутлатпӑр ҫак Кӑна Кушкинчи шкула мӗнле упраса хӑварасси пирки. Ӑна тепӗр, может, тепӗр ӗнтӗ ҫав чӑваш ачисем валли, Пӗтӗм Раҫҫей чӑваш ачисем валли лагерь, мӗне, вӗренӳ лагерӗ тӑвасси тесе шутлатпӑр. Ну, тӗрлӗ шухӑша капӑр. Ну, шухӑшласа тупӑр тесе шанатӑп. Яким Максимов-Кошкинский чи малтанах Чӑваш драма театрне пуҫарса халӑх аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Наци театрӗ пурри вӑл академиксем, университетсем, музейсем пуррипе пӗрех. Наци ӳссе ҫитӗннине пӗлтерет. Хӑйӗн тӑван театрӗ пуррине пӗлсе тӑрса кашни халӑхӑн, кашни йӑхӑн, кашни чӗлхен унпа мӑнкӑмӑлланас туйӑмӗ пур, тенӗ вырӑссен аслӑ драматургӗ Александр Островский. Чӑваш халӑхӗ те хӑйӗн искусствине, хӑйӗн театрне пуҫарса яма ӗмӗтленнӗ. Ҫак шухӑш революцичченех чӑваш халӑхӗн ывӑлӗсене канӑҫ паман. Саманан ирӗк ҫилӗпе сывласа янӑ чӑваш ҫамрӑкӗсем пӗлӳ енне туртӑннӑ. Максимов-Кошкинский чӑваш театрӗн пӗрремӗш утӑмӗсем ҫинчен ҫапла пӗлтерет. Вӑл Октябрь революцийӗ хыҫҫӑн декабрь уйӑхӗнче пулса иртрӗ. Чӑваш ҫамрӑкӗсем Ушаков хушаматлӑ Хусан пуянӗ ҫуртӗнче пухусем тӑватчӗҫ. Чӑвашсемпе Александровпа тата Васильевпа калаҫса татӑлтӑмӑр та виҫсӗмӗр те кайрӑмӑр ун патне. Пуху пӗтсен эпӗ трибуна ҫине хӑпартӑм та каларӑм. Юлташӑм, чӑваш театрӗ тума шухӑшлатпӑр. Пурте пуҫӗсене ҫӗклерӗҫ, ман ҫине пӑхаҫҫӗ. Мӗн ку, ухмаха эрним теҫҫӗ. Вырӑссен паллӑ актерӗ Николай Петрович Росов мана хавхалантарчӗ ҫав ӗҫе тума. Ну, паллах, артистсене ҫырма тытӑнтӑм. 50 ҫынна яхӑн ҫырӑнчӗҫ: салтаксем, студентсем, служащисем. Чӑваш театрӗ малтанхи ҫулсенчех тӗнче классикин Гоголӗн, Толстойӑн, Фанвизинӑн, Шиллерӑн произведенийӗсене лартнӑ. Вӗсенчен чылайӑшне Яким Степанович хӑй ҫырнӑ. Анчах та унӑн театр ӗҫӗнчен вӑхӑтлӑха уйрӑлма тивнӗ. Мӗншӗн тесен граждан вӑрҫи фрончӗ Хусан ҫывӑхне ҫывхарсан вӑл хӑй ирӗкӗпе Хӗрлӗ Ҫар ретне тӑрса политика комиссарӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Чӑваш автономине туса хунӑ хыҫҫӑн Яким Степанович хӑй труппипе Шупашкара куҫнӑ, театрӑн тӗп режиссерӗ пулса ӗҫленӗ. Ҫав каҫ ҫакна ҫуралман пулсассӑн пирӗн чӑваш халӑхӗн Тӗп театр, академтеатр истори мӗнле пулатчӗ пӗлместпӗр те. Тавах ӑна ҫак ҫак асамлӑ ҫӗр ҫам пек маттур каччӑна панӑшӑн чӑваш халӑхне. Вӑл ҫав Чӑваш академи драматне чӑваш халӑх валли драма театрне уҫнӑшӑн. 1926 ҫулта Яким Максимов наци культуринчи тепӗр паха ӗҫ пуҫарса янӑ. Вӑл Чӑвашкино студи йӗркеленӗ. Ҫав ҫулах Яким Степанович «Атӑл пӑлхавҫисем» ятлӑ киносценари тӑрӑх фильм ӳкерме тытӑннӑ. Киносценарине те вӑл хӑех ҫырнӑ. Студи ҫичӗ ҫул ӗҫленӗ. Кӗске вӑхӑтрах вунӑ фильм кӑларма ӗлкӗрнӗ. Вӑл шутра ҫиччӗшӗ илемлӗ фильм, виҫҫӗшӗ документлӑ фильм. Сарпике, Хура юпа, Ял, Апайка, Киремет кати, Асту картинӑсене чӑваш кураканӗ хапӑлласа йышӑннӑ. 1933 ҫулта Максимов-Кошкинские Чӑваш АССР халӑх артисчӗн ятне панӑ. Аслӑ Октябрь 50 ҫул тултарнӑ ятпа Совет правительстви ӑна Ленин орденӗпе наградӑланӑ. Шел пулин те, вӑтӑрмӗш ҫулсенче киностуди ирӗксӗррӗн те хупӑннӑ. Анчах та эпир паянхи куна хамӑр пӗтӗм вӑйсене пухса ҫав киностудине тепӗр хут ӗҫлеттерсе яма шухӑшсам пин пысӑк. Кошкинскин ӳкернӗ киноӗсенчен пирӗн паянхи куна сыхланса юлчӗҫ «Страна Чувашская» тата «Ял и священная роща». Ҫав киносем чӑнах та пирӗн Чӑваш Республикишӗн анчах мар вӑл, пӗтӗм Раҫҫей кинематографӗ валли питӗ хаклӑ, хаклӑ материал. Яким Максимов-Кошкинскин тӗп килне 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче никӗсленӗ. Халӗ унта шел пулин те никам та пурӑнмасть. Кил вучахне упракан юлман. Максимов-Кошкинский ҫак, ҫак вырӑнта ҫуралса ӳснӗ. Кунта халиччен-ха унӑн кинӗ Катюк аппа Максимова Екатерина Тимофеевна пурӑнатчӗ. Вот ноябрь уйӑхӗнче вӑл вилсе кайрӗ пӗлтӗр, ҫулталӑк ҫитет. Вот вӑл Катюк аппан кинӗ пулнӑ. Катюк аппан хуняшшӗпе Максим Кошкинский пӗр тӑван пулнӑ. Аван ҫынччӗ вӑл, сӗре туслӑччӗ эпир унпалан. Вӑл кунта килсессӗн ялан мӗн пирӗн вара пыратчӗ ҫывӑрма калӑпӑр ӗнтӗ, йӑмӑкӗ патне. Икӗ йӑмӑкӗ ҫумӑнах пурӑнатчӗҫ. Вӗсем ҫичӗ брат пулнӑ вӗсем. Икӗ йӑмӑк пулнӑ. Тӑватӑ брачӗ таврӑнман иртнӗ вӑрҫӑран. Елена Николаева ашшӗ те ҫак ҫуртра ҫуралнӑ. Вӗсен йышлӑ ҫемйинче пилӗк ача ӳснӗ. Елена Чӗмпӗрте пурӑнать пулин те тӑтӑшах кунта килсе ҫӳрет. Вӑл хӑйсен ҫемйин несӗл йывӑҫне туса ҫитерме ӗмӗтленет. Кашни сӑнӳкерчӗке тимлӗн сӑнать, тӑванӗсем пурнӑҫран уйрӑлнӑшӑн шутсӑр тунсӑхлать. Аслашшӗн пӗр тӑванне вӑл сахал астӑвать, куҫлӑхпа тата йывӑр кӗлеткеллӗ пулнине ҫеҫ. Максимов Кошкинский фильмӗсем Америкӑн Пӗрлештернӗ Штачӗсенче, Египетра, Туркменире тата ытти ҫӗршыв архивӗнче упранаҫҫӗ. Йывӑр шӑпа пӳрнӗ Яким Максимов Кошкинскипе унӑн мӑшӑрне Таня Юна. 1937 ҫулта вӗсене НКВД арестленӗ. Икӗ ҫул тӗрмере ларнӑ хыҫҫӑн вӗсем Мускава тухса кайнӑ. Ун чухне вӗсен сакӑр ҫулти хӗрӗ Изида та пулнӑ. Ҫӗршывӑн тӗп хулинче Марк Данской режиссерӑн ӗҫӗсенче ӳкерӗннӗ. 1945 ҫулта «Орденоносная Чувашия» документаллӑ фильм хатӗрленӗ. Просторами полей над родной Волгой широко льется песня. 1963 ҫулта Кошкинский ҫемйинче тепӗр инкек пулса иртет. Вӗсен пӗртен-пӗр хӗрӗ Изида пурнӑҫран уйрӑлать. Кун хыҫҫӑн Таня Юн унӑн ачисене пӑхса ӳстерет. Андрей Градов асламӑшӗн ҫулӗпе каять. Артист профессине алла илет. Таня Юн октябрӗн улттӑмӗшӗнче 1977 ҫулта пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Я буду долго тебя искать И через много ночей и дней Я появлюсь, чтоб тебе сказать Ты будешь вечно в судьбе моей. Чӑваш искусствине аталантарас, ӑна ҫӗнӗ шая ҫӗклес тӗлӗшпе Яким Максимов ырми-канми ӗҫлерӗ. Пурнӑҫӗн юлашки ҫулӗсенче те тӑван халӑх искусствине аталантарассишӗн вӑй хучӗ. Тӑван халӑха халалланӑ паттӑрлӑхӗ, таса ӗҫ-хӗлӗ пулнӑ унӑн. Ҫавӑнпа ҫултан-ҫул капламлӑрах курӑнать те вӑл никӗслесе хӑварнӑ ӗҫ. Унӑн ячӗ ӗмӗрлӗхе халӑх чӗринче.